Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg thiab kuv cov viv ncaus sawv daws na. Hnub no kuv coj nej los mus saib peb lub tab laj ntawm Npau Kaub ntawm no yog tab laj Nab Maj na. Lub tab laj ntawm no yog hnub vas xaum thiab hnub vas as khas thiab, tab sis hnub no ces yog hnub vas as khas na. Ntuj los nag xuj xuav, muab khoom coj los tso rau ces ntuj los nag ib pliag rov qab tshav ib pliag xwb ces muab cov nab yas coj los mus npog kuv cov khoom tas li tas li xwb, tsis nqa kom koj thiab. Ces ntawm no nyob rau ntawm tab laj ntawm Nab Maj hnub vas as khas no ces tsis tshua muaj neeg na. Hnub uas neeg coob tshaj ces nws yog hnub vas xaum xwb, ho hnub as khas ntawm no ces tsis tshua muaj neeg os. Ces kuv lam muab tso tso rau nej tau nrog kuv saib hais tias peb lub tab laj ntawm Npau Kaub ntawm no ho zoo li cas thiab. Ntawm no yog cov tab laj me me nyob tom tej zos Hmoob xwb os, nws tsis yog cov tab laj hauv nroog na. Cov tab laj hauv nroog mas nws tseem yuav loj tshaj ntawm no thiab os. Ces no yog tab laj Nab Maj xwb na. Nej saib cov khoom ces ntub ntsuav li no xwb na, ntuj los nag xuj xuav ces ntub ntsuav ib yam li no xwb. Tej niag khoom no ces muab nab yas npog tas li xwb na. Hnub no pha li ntuj los los nag thiab, tu nag thiab los nag thiab ces tau muab npog li no xwb os. Ntawm no no ces yog kuv coj nej mus saib peb lub tab laj ncig rau sab pem qaum tab laj na. Ntawm no yog pem qaum tab laj, muag khaub ncaws hnav thiab muag tsho muag ris ntau tiag tiag sab pem no na. Zam txim thiab, kuv thaij muaj ntsis co co thiab, thaij muaj ntsis co co thiab ces zam txim na. Nej nrog kuv mus saib peb lub tab laj me me quaiv nyob rau ntawm Npau Kaub ntawm Nab Maj ntawm no thiab. Vim tias nws tsis yog cov tab laj tom nroog loj ho yog cov pem zos me xwb ces txog ib as thiv tuaj ob zaug, muaj vas as khas thiab vas xaum, ces tuaj ob zaug li ntawm no ces nws yog hnub vas as khas na. Hnub vas as khas ces neeg tsis tshua coob, lawv vaj ib yam li no, lub hoob pem vaj li ntawd na, ces twb yog neeg tsis tuaj na, cov tswv tab laj tsis tuaj ces thiaj li vaj li no cia xwb. Ho yog hais tias lawv tuaj no ces kuv nqa hnub vas xaum ces kuv hais rau nej tias neeg mas coob tiag tiag li thiab na. Neeg coob tiag tiag thiab. Sab tom no nqis rau nrad ces sab xis ntawd neeg saib coob ntawm no ces yog ib lub tab laj Suav muag riam, muag teeb, muag ub muag no, muag kaus mom, muag khau, muag tsho, muag nyuag ub nyuag no li no. Nej yeej pom pom tias tab laj Suav ces cov khoom nyob hauv tab laj Suav ces nws zoo li cas no na yom. Ces muaj li ntawd ces lub sab nram no no ces yog lub tab laj muag tshuaj zov plaub hau, muag tshuaj da dej, muag tshuaj tag pleb, muag kho peeb, muag ub muag no, nyuag ub nyuag no xwb na. Lub tab laj nram no muag nyuag ub nyuag no li ntawm no, lawv muab txawb li ntawm no xwb. Muab txawb ntawm no xwb, hnub no vas as khas ces lawv kuj tsis tshua teeb ntau thiab, neeg kuj coob kawg na, neeg yeej coob kawg nkaus thiab. Qhov no ces yog nram qab tab laj lawm os. Sab nram qab tab laj nram no ces lawv muag zaub, zaub rau sab nram no, lawv muag zaub ntsuab los zaub thas mas xaj, no yog zaub thas mas xaj nkaus xwb na, ces zaub ntawm tab laj nram no yog zaub thas mas xaj xwb os. Ces mus rau tom ntej ces lawv muag zaub siav thiab muag nqaij ci, muag ub muag no thiab. Sab nram no ces lawv kuj muag li ntawd thiab na. Ntawm no yog lub tshib. Ces mus rau tom ntej ces yog nqaij siav zaub. No yog kua txob thiab qhiav, qhov lawv ntxawm ib pawg ib pawg ntawd ces lawv qhuab mij na, qhuab mij mas tau muag tiag tiag, lawv ntxawm ib pawg ib pawg xwb na qhuab mij na. Ces rov qab mus no rau pem ces rov qab yog pem hauv nyob pem lawm xwb na, nyob pem nyob pem ces ntawm no yog zaub siav. Txog rau nej cov viv ncaus sawv daws na, kuv tsuas thaij li ntawm no rau nej tau nrog kuv saib xwb os, thaij li me quav ntawm no xwb na, txog na.